You're so worthy. Hallelujah. Lord, you're worthy. Yes, you're worthy. You're so worthy. Hallelujah. O te whaamanu atu ia Iova, o mea umoi to tonu ia te au. O te whaamanu atu ilona suafa. Lea ua tatou o mai, I le aso muli muli o le lua afe ma le lua wha. Thank you, Jesus, amen. He has brought us this far, and welcome to our LEM conference, day 2. Are we still on day 2? Malola va fa malosi. Well done. We have made it this far. Watala mai le langi lo mamalu. Hallelujah. Mai pati pati ai, mai siva siva ai, mai whawhetaya le leo Yesu. Wa e o mai le nei bobo le nei aso. Amen. Watala mai le langi le mamalu. Uai loa e le vani monimo. Ngalue na mamana le tue sililo na poto. Le pale ali o anangaluenga. E silile masautia. Le ala lea o te siva siva ai o na luma. Olo na vina. Mamalu, uai loa e le vani monimo,
Check it 1, 2, 3, 4. Good evening. E tala foi le apostolo. O le tangata I fafo o tauaua ina uma. Ia, o le tangata le titonu e titauna fafo ina le aso ma le aso. Le foto alua tatou aso pe o tau ngase tatou. Whamalosi mai sama. Ia, ia le li tatou o tangata le langi tatou te tutulo ilo mo le tua. We know how to praise and tatou te loa le tapua I tatou atua. Tutu mai luma lo no foa fa mole. E te wapu e tatou wata ia ona tutilo mai le fa bewa. Mana tutu mai le tiluma. Hallelujah. Ia, whaafaloi le fiafile nei. Ia malu mwhain tātou. Tasi le nei fiafi whaafiloi fo I le ngang pa ia o le tu mwhai o na mai tātou le nei fiafi. Sa uni foi tātou te tāpua I le tu le nei pō. Ta pena o tātou loto, tātou nganga. Tātou te tāpua I atu I le tu le nei fiafi. Wa sio mia fo I le no foali. E no foali e luas fulu malefa. No ilo fo yo to ina e luas fulu malefa. Ulo ti e no foali. Wa ofu sina. Uyo lato ulu fo yo pale aulo. Wa o mai fo I wila. Faitili. Maleo. Male no foali. Ola mepa e fitu o mumu I luma le no foali. O nganga ia to fitu le tua. Lola tu alalanga I lao ma le po I pa ia le atua I ona le malosi umalava. O le na soifua. O lo soifua ne foi. O le a mai. A vivi foi ma faane ne ma faafta yatu. Mea uma I le o tie le no foali. O le soifua e faavavau lava. Ona whapa uai leo to ina e lua fulu ma le wha I luma o le tie le no foali. Mai fo atu I le soifua e whapavau lava. Lafo la tau pale I luma o le no foali. O lo whape atu. Le ali ie e te tau lava oe. Ina ia tu atu ia te oe le vi inga. Ma le whaane tanga, ma le mana, a wana e whaia mea umalava. Ona o lo finga ngalo foi ia I lato uboma ua whaia. Ta penala tatou tapo inga le po. Tatou te tutui luma o le atua. Wha I lo atu I le atua. E pa ia. E tuu I lalo tatou mamalu. Tuu lalo o tatou positions. Tatou tutui luma I tatou o le atua I tatou le whanau. O whanau o le atua. O atalii ma whawhine o le atua. Tutu e whane e ne atu ia te ia. Ma penala le nei pō. Tātou sauni, tātou te tapua I le atua. Mātou te vi ia oe le nei a fiafi. Wai moni o lo soifua oe o ana nafi o le so o le whaababau. E tapua I o tangata ia te oe ma le mautinoa wa oe. O lo e a fio ia I mātou o lo wanganga. Le nganga le whatupuina I o mātou wanganga. E tapua ia tu ia te oe. Tui lalo o mātou mamalu. Tui lalo le loa le tangata. Ai whaea ea ia te oe. Mātou te fusi le vi inga ma tu atu ia te oe le whata le nei a fiafi. Ma mātou whape atu e pa ia oe. E lafo lato pale. Ma lato whape atu to ina I luas fulu ma le wha. E pa ia oe. O angelu o lo alalanga e pa ia oe no mātou matua. Yes, Lord. Amen. Tato tula I le nei a fiafi. Sia to tato lima ma tato whawhitai le tua I le nei po. This is the last day of this year. Tato te whawhitai ma abatu le vi inga I le tua I le a fiafi. Yes. Lord,
te oe. Ia whai pese ngā fo'i a te oe. Aua ua sili loa lofa I mea uma I le langi. Lofa maoni e o iao le atua e sili sili lava oe. Jehova o te vivi a te oe. Vai pesenga fo'i a te oe. Aua ua sili loa lofa I mea uma I le langi. Lofa maoni e o iao le atua e sili sili lava oe. Yeah.
watu lo fa maona lo lele. His name, exalt the name of Jesus.
exalt your name, Lord. We worship you. Hallelujah. Oh, my we worship you tonight. We exalt you. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Sing out together. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy.
Precious Lamb of God, worship. Precious Lamb of God, we worship you. Precious Lamb of God, you are holy. Let's worship now.
Tato lima ya te ya. Tato fa ya tu tupu oi whakabau. Whapaleina i le mamalu, male viinga. O oe le tupu e whakabau. Malu sili lava oe. E tupu pe oe whaavavau. E titi mātou, we are nothing when we come before you. Mai mātou te tāpua I le nei a fiafi moli atu le whaafitai o le vi inga I a te oe. Mātou te patipatia lo walofa I le nei aso ma le nei tupo. O le toi minute o le itu la o le nei tausanga o mātou au. O toi nai itu la o na mātou ma aia fo le lua afe, lua sifun ma le wha. Whaafitai lo walofa o e tai mai le soifua ma le olo lau whanau. E ia te oe lo lava vi inga. E whaavavau oe. Mātou te patipatia lo wanga le leile nei po. Ia vi ia oe whaavavau. Yes, so e watu lau pati whao popo atu le vi inga o le tua le nei po. Yes, malo pule whaafitai. Mātou te whaafitai, malo no walofa. We exalt your name, Lord. Give him all, give him more. Exalt the name of Jesus. Hallelujah! Glory, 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 glory. What a mighty God we serve. Yes, and my mouth was sincere, love oil. Glory, we glorify your wonderful name. Silo lima na mir te talo le fiafit fa malo longa le tua in the name of Jesus. O mai ma fa mai. Fa la veina le matu wola ile aso ma le aso fa fita Yesu. Te fa malo loina I mato ma fa sa lotoina I mato. We claim your healing power tonight upon your people. In the name of Jesus. Yes, e te umaya le malosi, e te umaya le fifia, e te umaya le whaamalo longa le nei fiafi. Oe o mai moa mai in the name of Jesus.
Yo atu le whaamalo longa o e Yesu le nei afiafi. Mato te patipati ai lo walofa le nei po. Awa e sili lava oe. Sili lava oe. Whaamabau oe. Yes. Lord mercy. Yes, whaafoi toi lau vi inga le nei afiafi. Your name is power, your name is wonderful. Your name is power. Thank you, Jesus. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Losuafa e mamana. Losuafa e mamana. Lefama loloma. Eia leora. Soloya oloma lolosi. Sulu ile pogisa. Emube se afi. Alanga Yesu mai maunga. Yesu ialatele. Lesu afa lesu lai le fili mana au. Yesu molo ainga. Tau tau lo varia. Yesu. Alanga Yesu. Alanga Yesu mai maunga. Yesu ialatele. Yesu afa lesu lai le fili mana au. Yesu molo ainga. Tau tau lo varia. Yesu. Losu afa e mamana. Le fama lolonga. Elia leora. Soloya oloma lolosi. E solo ile pomisa. E cube se afi. Yes. Yes, your name is powerful. Your name is strong. Healing power in your name. Glory, glory, Jesus. Amen. Amen. Fata alofa se au le nei afiafi. Awa te no foi lalo. Fa mole mole. Me vela ta tala tatu fai to yo ya mato le amu fa mole mole tala tatu fai to. Fa ne ile tua. Tatu usu tasi tatu pese. Ona fata milo leo le tatu camera. Fa mole mole ya ta milo tatu camera. Fata ya le ya fa le titi bela se fela utala ona lewa u fa longolonga atu e ai nai ta mama nai tina ile o malanga mai ai tilo mai ya ele o ilo mai ta male sa ulifono ele o ilo mai tina fa longo atu la o tengia
O tau le fono pele ai. Ia. Ia o lesi whaalongo atu whai mai. La me la tau le hoi le bala au. Au wailo ai o tau le kenra. Leila. O le a tātou se siva. Ai whaata milo tātou kenra. Si I leo tātou le tilo mai. Leo telefono o te leo te whao. Wa nai ala le ea leo sau. Tā lola tātou pese. Ia tātou la. Ai mai se a tātou ia mai tai tōtasi. Ia I loa mai o le te tono le fono. Amen. Se si ilunga lo lima pa pena sa tōtasi. Wa nau le si a sione. Amen. Ya se fa miro tasi tato kenma. Tasi kenma lea o lesi lea ma le lua lai toi o se ipu e atu tato. Ian tato no foi lalo usu tasi ma tato pese va mole mole. Ma le nei le tua yo. Fa de le atua e informa mia teia e oli lo wanana lo na sua fa e paia alleluia via le tua o sada via le tua alleluia via le tua Receba mai. Maria fa de Yo fanau le tua e sia sa. Joe on the lay. Siva. Amene tato walala mailalo faafetai lava malosa saa le nei po ia faatala fatu le nei afiafi le suafo Yesu tato matua ia dan mamam ia le li ilana pasoa ile aso male aso ai le ngale le yo le tua tato te faafetai le li ia Yesu fa fele foi pa ia lo fainga luenga le ia fiafi to faltua ya malole fa tutoa ne foi le po ta to te
wau le tātou whonutanga le leiva yaso o le au mātutua ta māma tina ma alola o tau tatalo i whai pia i le aso ma le aso ma alo wha maalos te pauan le aso le tausanga ia o loo manuia lava le tātou a inga i le lofa o le tua ma alola tatalo pena foi na wha alofa i ta inga le sunga le whailau tusi ia pe o i po i o ia ma le tātou timi na wha pia foi le senga o to ila ma whalitua senga o ti akono mo to whalitua ia ma le senga o ma tātou le loa o sa mo tupu mai e mwhai o na tātou ma futa le nei po welcome whaatalo fatu le nei fiafi i le suafo Yesu i la tua mai moina le sauninga le nei fiafi whaatalo fatu le sauninga le nei le maola i le polo na lua o ia o le lato mafutanga ia i le nei fui tausanga lua afe luas fuma le wha lua afe luas fuma le lima ia i lau mai moa mai le nei po ne iese mea ua misi atu ia te au i ia le alii le ala tātou a mata le nei fiafi le po kalame le trauma team whaawau le nei po i ona tātou whaafonga fo i le fionga le tua ia i lana au au nau sao nia le nei po pea le taunu malwhai fi aua ia whapena ana usu tātou pese le nei fiafi ia vi ia i le li ma naia ia mo le aso ataiao toi whaamanatu atu o le tātou taimi a mata o le fitu. Ia tā le fitu wa tātou indei ma naia toi paufo indei o le aso o le nei tausanga ia tātou te patipatia i le lofa o le tua leo tātou waulia mai ia toi seanga ia tātou waulia atu leo le tausanga fou. Pasa, semai tātou oi ia na usunga ngan malmana semai tātou pese ia ona mai lole o tātou drama team ia whaivole tātou pokalame nei po. Ole afi ona fofonga male tao ilona ao eti ele manu sina afi o ilunga le nei fanua ole afi ona fofonga male tao ilona ao eti le manu sina afi o ilunga le fanua malana vala au mo ohe mau peta te o maia ole afi ona fofonga male tao ilona au ti ele manu sina afi o ilunga le nei fanua afi ona fofonga male tau ilona ti le manu sina afi o ilunga le fanua malana vala au mo oe mau peta te o maia Male au tau o ile langi e o futa le malama o te tau tino Ioe le alie mata te o mao Tau tino
Alo. Mana ia te ungol fale. Fia la tali o malo. Au le lei mea uma. Ona o leo te wala au lia Yesu nei. Sau ma te tarisua. Sau ma te fia. Peo mai tau na wala au lia uo. Bo. Mau a inga. Ia, wala au lia. Wala au lia uo. Wala au lia a inga. Wala au lia ma te masani. Wa uo mamai. Hey! Susu mai. Oh mai. Tan la mai ao. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Mana iale te oina o lo maota Thank smona. you. E pei wale wana e tapena awale fiu mai o Yesu. Ma tango fie. Ole au vala au wina Yesu sau matatarisua. Alea. Leo sau Yesu. Pat. Thank you. Awauna. Wono foi al mota. Sele ma tango fie o lo maota. Thank you. Ai wo levo na teu lo maota. Thank you. Ma tango fie fo ma te ton yo to ila foi. Ma la fiu mai o Yesu. Thank you. Tu foi lunga la wipo. Ana fastete. Le time o tato tau mafutanga. Ia manuea. Thank you. Yesu.
Thank you. Ulu atuile mauta, le meo iai le faola. Savali atu setina, maloi mata. Loto atina, tangata wa feita, tawe mua, oi o foi wa inosia. Aina savali pea, vai ale mai no falling out. Say it's how new, yeah, all it found love. Oi, eu fui molengana, a ossa satulona lofa, mas lá no fango ela passa. O ossa essa sa la uvinga ya teia, mas lá o fango ela passa. Awatita, bea o fire singa luenga, fatino ai lo alofa. Tawa le taimi na yamawaya u. Tawa selangona singa luenga na yafa. Ole fa mangalo bea e fa mawa lalo. E lenga lo ya te au leo langa to I lalo sa oe ai bolonga I leanga sala. Waso, o mata sata waso, tuina naunga, maleanga salasa, oh yeah. Pita iole aso, na feel mai lo faola, na yasui ai. Oh
Simona. Ai se ale me te whaanoa noa. E te le fia ea i le ngā luenga na whai e le whawhine le moa. Vai oi. No ulu mai lo whale te le au mai a se vai o vai. O le whawhine lea. Ua whasi sina ifo na loi mata i o vai e so loia i ona la ulu. E te lei whesongi mai fo i a te au. O le whawhine lea. Ua lea au noa o na songi mai a te au talu lava o na urufale mai o ia. E te lei whau mai fo i lo ulu se suau fua. O le whawhine lea. Ua ia tatae le whangua la pasa. Ma uu mai o vai le nato tautele. O le whātai muanga fo i lea o lau maliu. Simona. O tangata matitiva nei. Tau te au maupea. Au au. E eile taimi o te alu ai. O lea o te whai atu ai a te oi. Ua wha mangaloina. Ana ngasala i tele.
Ia, toi mai tātou pati tātou te whaamanuia ngā ruenga tua ma timu le nei pō. Tasi le vaenga o launga wa watu. Ia, ma le aso ana le la. Au le a whaapopo mai fo i le nei a fiafi. E fionga le atua mo tātou. A tātou whaalongolongo i le a fionga le atua. Loa i lana sunga i le whaafengainga. Pia fo'i o le lautusi, ao le tātou e kālesia le maola, lau langi nei, sunga ia tautai, tai o li, ia mai le e kālesia me le pone, lea la folaina le fionga le tua le nei pō. Tātou sauni le fiafi, ia, whaalongolongo le fionga le tua, tātou le ufi pese, usi tātou pese, ia ona tuatu le la manoa le sunga le whawhengainga mo le afionga le atua le nei a fiafi. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene.
whaftai lo mātou atua. E o fofongia lava mea I te whaia. Mori lava o oe te whetalai I mea na e whaia. E te whaonga ina foi a mātou tā leni. O mātou anga waa ma mea alofa. E te whetalai mai ai. Whaftai tāpenanga o lo whale le nei pō. Wā ua pai mai lau upu, ua pai mai lo wanganga. E ala le wheau na momoli mai le nei afiafi. Mātou sauni e whaalongo lau upu. O mātou te talo nganga pa ia, I lau papatisonga ia I mātou umalama I le nei pō. Papatiso I mātou I le mana o lo wanganga pa ia. Ina ia mātou la ngona lau upu I le nei pō. Whaau mai le mea whai ngā ruenga I lo a au. Whai mala waa o au a fionga I le nei pō. I alu ma le mana, alu ma le wha malo longa. Alu ma le wha manu I anga lau upu le nei pō. Ia wai wha manu ia mai a nganga pa ia ia I mātou. Wha ngangana ina foi le wha tau waa. Ia tosa ma lau upu mone I le nei pō. Ia whamanuia o tangata. O lau suafa Yesu, o mātou te talo atu ai nei. Tātou alalanga whatasi. Amene. E stalo. Ia. Tui whasisina, se ia whio maile whai lau tusi. Ia na mole sto wan. Tau, ai whaftai lava mole. Ka ruenga nei pō. Ai tātou pati mole tātou worship team. Ia, I ia leli. Ja, e mola mana o whaftai na I o tātou mātua. I le leifo ia manoa wha aulo. Ja, o tūla ia le po e whai mā au auna o lana upu. O te whaftai le atua o no tātou mātua. Mā lola matete le whatotoa. Mā lola le whatotua I le atua. Ja, mātou te aipe ia te oe. Mā oa oina I mātou. Mole voi lau whaftai mam. Tā lo whai lau whai vai, whai tōtas. Mea mauni alana. Wai leisisi e sili ona lata I tātou tama. Vei o oe. Lei fo se sina te langona ti ngā o tātou tama. Pei o oe. O lau taua fo I o lau e tau whaaleanga. Wha malo e fua I atua e le atua lo malosi. Na te wha fau lo malosi. Ea aua le tau singa o tātou tama. Ia I o vi ia le atua. Aftai o lo maua le lua. So I fua manuia. Le alofa ma le anga le lei o le atua. A ta alofa I oso a whai whiau. Ma o lātou whaleftua le nei pō. Ia vi ia le atua. Tai maile tō I fua ma le. Tātou wola. Ia tātou mafuta fua I nei konfenanisi. Ia whata alofa le tātou konfenanisi. Mele mai se pati mo le ali I okas kua kele. Lo lama sumai ia wa faifo ia le tua se me siri mo oe a wa le ngaulo pasese ele ngaulo taimi o le atua o fa manuyanga ia na te fa manuia ia te oe le nei po ele toe o fo ia ue umia blau ai o te whaftai le tua matim le nei po oka wa pai mai le upu a le atua. Ia, a moe moe ai le anganga o le atua e.
E au maile mea tauna tau talai. Ine nei pō. O le tātou tusi whaitau. Whaftai te atu mamu o le whim. Le whim o le tātou conference ne nei tau sanga. Whawhetai fo. Wa watu sā o lawale. Le mea sa walwhewhi au. O wa oisi teimi. Ia leo tu whai atoa o la sisi la maile ali. La na pisi pisi a o so le wa lele sau. Ia whai lo le sesen. O le la unga nga whai lesi vai aso. I o i Australia. Ia koe alua i lo le sesen. A tatu whaftai le pōkalame o le nei tausanga. Ua wawena watu fo i ma le fim. E ngaha lulue uma i ai le au whai mata upu. Ma nai o tātou fim le nei tausanga. Upon this rock, I built my church. Ai e sen manei. O le tātou tu se whaitau whalale nā. Leo ua tātou matua fuli ai le nei vai asu. E makuasu engi lunga le. Le tosi lea ma le mata upu lea. Ma le tātou au tū lea o tātou iai le nei vai asu. Te loa la e te leo toi fia whaitaua le tātou tusi. Usi lau whaafufonga. O lea lau whaitauina. O le mātai ona e sifuma le ono, ia le whai upo e sifutolu, whaangata le whai upo e lua sifulu. Ia sa whaitau fo e tātou tamai le sa. Ua maliu atu i Jesu i le lau ele o Kaisarai o Filipo. Ona fesili atu ai lea o ia i ona so. E se ale upo o tangata i le atali i o le tangata. Po ai, ona lātou whai mai ai lea. O le upo a isi, o oi o ane le papatiso. A o isi, o Elia. A o isi, o Jeremia. Po se tasi fo i o le au perfecta. Ona whitalai atu lea o ia i ante i lātou. A o outou. Me se ala outou upu i ante au. Po ai. Ona tali mai ai lea o Simona Peteru. O oe o le keriso. O le alo o le atua so i fua. Ona tali atu ai leo i Jesu i atu ia. Ia te ia amu ia oe Simona Paiona. A waele stangata na ia whaali atu ai i ate oe. A olo utama o le langi. O te whai atu ne iau i ate oe. O Peteru oe. O te atia e foila u e kalesia i lungo le nei papa. E le ma whaia foi e whai totoa o se oli. O na manu maa lo i ai. O te avatu foi i ate oe ki o le maa lo le langi. O se mea foi e te fusi fusia i le lalo langi. E fusi fusia foi lea i le langi. O se mea foi e te tala i le lalo langi. E te tala ina foi lea i le langi. O na vavao atua i lea o ia i ona so. Auane i la tau ta watu i se tasi. O ia o le keriso. O le vaenga o le whai upo e sefuru ona o ma le vaenga o le whai upo e sefuru malu. O oe o le keriso. O le alo o le atua so i fua. Peteru. O Peteru oe. O te atia e fo i lau e kalesia. I lunga o le nei papa. E le mawhaia fo i e whai totoa o se oli o na manu maa lo i ai. Aleluia. O le autu o le tatou vai aso. Lea ua umana i lunga o le tatou. Upon this rock. Aina na u popo sina autu e fa autu i ai le fionga le atua i nei afiafi. Understanding Christ and his church. Understanding Christ
and his church. Ia malama ia Keriso. Malana ekalesia. Hallelujah. Praise the Lord. E tele mawhauwhaunga o lotu ma tangata kerusiano po tangata whai lotu. E winga i le papa, o ai le papa. Ia ngā whai mai isi kari ko ngua o pēteu. Ai wa ai le kusi alea. Ngai ka umai ai i ngā, le kusi len ka ko whai ka winga le papa. Whai mai asu i a pēteu, i onga sou, a o kou. O aia. O nga whai mai leo pēteu. O eo le Keriso. O le alo, o le atua soifua. That's the rock. O le papa le ngā. The powerful statement. Me ngai lai o nga whai ngō le papa, aisea. It's a powerful statement. You are Christ, the Son of the living God. Hallelujah. Mai mai leo Yesu Peteru, o lunga o le mea leanga e whai mai ai. O ke whai ai la ue, o ke whau ai la ue kalesia. E le ma whai fo la se oli on ngā manu mālo ai. O le context po le moral, o le text le ngako whai kaunga, o le maka upu lea. O lo kau kalai le malama lama o kangaka. Misunderstanding of people about Jesus and his church. Ai wale whai upu mua mua. Ma Yesu wa kou fesili se whai longa. Ai le ai se whai longa o ke avaku ia kou. Ai se whai longa o kole wawenga. O kole wha malolonga o mai. O ka se kela o whai longa. Oi kia pa mai Yesu se ua mai mau whai longa ia oko. Koe o mai koe aku Yesu. Ia kou whai keke le mea whake i ngā Phariseo ma kusi upu. Ai vai le malama lama. Whai mai ua ika Yesu o lengi mea ai. E mua o sole ma whau le mea ai. Ai whai mai Yesu, pei ua ika Yesu. Ma kou a ai e lima. Lima awheka ngaka ngā whawhanga ia, e whia ako ngako koe. Ngā kou a ai foi, ia e whiku. Wha awhe ka ngaka ngā whawhanga, e whia ako ngako koe. Misunderstanding. Ele malama ka ngaka ia Yesu. O hoi mai vole le kakom ka upu lengu. Yesu, ha ese kala ka ngaka oia. O Elia. O Jeremia. O se profeta. Ma Yesu or kalanga ka ngaka. So, o le arko kala. Ai oso lo mpeke. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O le whai unga foi o le kusi lea. Ngā kau kala Yesu. E lea ngai mawai ka ngaka le lau maulonga ora. Hallelujah. Praise the Lord. Le wingor kala Yesu. Se lea ngai ke mawai mea umo lau langi. E ke le malama ia Yesu. E ke le malama ile ekalesia Yesu. Hallelujah. Me wanga le kupulok. Le malama ka ia Yesu. Tia wawenga e whailesi. Ale ku maua le malama.
Pia whailonga. Pia mea ufufungi e ai ei les kangaka. But that's the problem. E le malama kangaka ia Yesu. O le malama kangaka ia Yesu. Nga whaloa kangaka kalinga. Ara kala Yesu a whaloa si au karinga. Ko ia malesi au karinga. A whai el kangaka lo kala. Nara kala Yesu. Pa mangalo. Au e ke wha masingo. Ku maila wha masingo nga. O le mea foi le o lo kupu i kolkongu o le e kale sia le tua. Ma e muli muli ia Yesu. E le malamalama kaka. Ke le malamalama lo ia Yesu. Ke le o le awhainga o le loko. Nau lo kaku whaalongo nge vai aso. O le whaavai ngā. E ke le malama lo foi le e ka le sia le akua. E peia le e ka le sia o se mea sisi. E mga iar kalal ka malo palangi ngu whalongo i whamai. Nothing is yours until you understand it. E le ma whai, o ngā whai mo o se mea. Pea e le malama. O ngā e owninga Christ. Ke whaapea Yesu o Christ is mine. It's my life. He is my everything. Hallelujah. Asia la yo nga e lo o Yesu ke riso o Yesu ke riso mo oi. Wa e malama ya Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Asia la yo nga e fai yanga ma mui le loku. E ke le malama le loku. E ke le mawhainga e mui le loku pa e malama le loku. E ke le mawhainga e whaianga le loku pa e malama le loku. Nanga e ke oundinga lo le loku. Ke lo whaiafunga le ke pule le loku. But it's yours. It's your calling. Hallelujah. Praise the Lord. Afrika au ringa leo ke fia kalangoa I fu ngai kai au. O ngai fia fi. Because of the mark of him, Christ and his church. Hallelujah. Ke malama lo ia ke riso malanga ekalesia. Oka so fia. O wawa ai mai i tua matim, o ko se maku kua o ngai kenge e. Ai mai o wha mangi alo loko si o ko whingi o manufau. Ia ma si o ko whingi o jinja mako ngaru e i le tua matim. Nei! Ai sea le ingo fia. Ko sa po maku kua wa whai kai ko o ruma whangau. Ai sea, they understand Christ and his church. They own Christ. Christ is their life. O lo lako wola lea. O lo lako malosi lea. O lo lako nganga lea. Hallelujah. Praise the Lord. E leise mele malamla mai ke riso. Ia kako. Ia oi ma. Ne ngā ole mala aua ke riso ia kako. E lua mea. Mua duty. Lua privilege. Bala au ngā ke riso iso se kangaka lama. O mea fo ia e lua. E o whakasia. E le ma whainga whakau au ki uke. Ma e whamaongi au ki uke. Pe a e le loa le avangoa o vala au o e le akua. Hallelujah.
Praise the Lord. E le pa fai o nga e kaulangi le mango o mala au ai o e le kua. E le engi au kiu ke whaakingo. Hallelujah. Praise the Lord. A kongo o reo fo koe vai memo fo manguia le tō matimi. Nga Yusuf o ima kuama. La mela le yon whakau o la kiuke. O le avangoa. O le maua lunga i o le avangoa. Ua mala au ai la kou e le atua. O le makango fia i o le avangoa. Nea vo la nga le yonga. Kau whakau ngō o kako kiuke. Le anga e ke ngalua i le avangoa. O mea ngā le atua. O mea laulangi. E ke ngalua i o kiuke ma le kupe. Po le position. E ke ngalua ai. E le whapea ngā mea le akua. O le atua. E ke alanga e ngalua i o kiuke. Le anga i ke iloa le avangoa ua mai e le akua i ke au ngai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Pe le whapakaila le whaiwhi au iawe. E siringa manguia lo loko. Le anga o le avangoa ngā umai lo wakua. E ke ngalua ai mai e au ngai. Hallelujah. Why Christ? Why we need Christ? O le fisiri le a makai. Nā o le kako theme i le ngeva yaso. Christ and his church. O le fisiri la. E fisiri ai kako inga ia kako malama lama. Ai se ai ka ua ai lo kako malama lama ia keriso. Why we need Christ? Ke fesiri lo ya Yesu e fesiri vo Christmas lango la fesiri vo lang fari ol mako Christmas. Why Christmas? Why we need Christmas? O ka se kele o kari kongunga makangaka ele kari kongu de Christmas. Ale kala le fa ali ko kengele o yele famati. Ile fa finge anga sala ma le fangu ala pas. Hallelujah. Kelsiango. Is no other story like the story of the Christmas. Hallelujah. There's no other story in my life. The story of Christ. Hallelujah. O ia nga sau e sa ilia unga ule loa. O ia nga ia alofa ia ke au. Pe o le whawhinga lang whaari o kua ngangei. Kei loa oe. Mea le ngā nga sau whinga ave umanga mea. Aisea. E ngai le ai se kala e kusa ma le kala i le mea nga whai e ke riso ia ke ia. Hallelujah. Ka ua ngau Christ. A le almea le ngako mga umia ke riso. Because man cannot help himself. Ua le ma whai e le kangaka o nga whesosoangi ia ke ia. Le nganga le ngako mga umia ke riso. Ua le ma whai e le kangaka ua sa iri o. Ua le iloa e le kangaka le mea a alu iai. E maua ai songa la vea inga, e maua ai songa whaola kanga. E marikara le kusi pa ia le kusi a Roma. He was crying. Nga le ngā le kangi al kangaka. Aisea, kalu le ang sala. Ale aise wha moe moe al kangaka. Sapolonga al kangaka. Aise singa wha ngaanga le kangi al kangaka. Hallelujah. Praise the Lord. Ke ngese ngā konua o whai upos fumale lima. O le urua i fōfōhanga ngā le atua i ngau pa kangaka. Mai e whāngau, e le whawhinge langa whāngau. E ngake kui mo momo le ulu o le ngaka. Hallelujah. Praise the Lord. Le asa whakau ngui le, ke visi masi, le fōfōhanga ngā le atua. Ua whāngau ma le kama. O ia ngake kui mo momo le ulu o le ngaka. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua pule le leanga sala i le lalolangi.
Mai ai le kaiminga pa ai le uruai kangaka until now. Ne ngai ke fiu ke kangi i falesa ke ala kuai ole koe ang salafo. Kako ke fiu. Mai la kala Paulo kusia Roma. Awe o au kangaka malaya. O ai ngā ke la vea i mai au. Ai na ngai kingo le oki. Oi. Koe kari a Paulo. Au ke whawhekai i a Yesu ke riso. O ke whawhekai i le atua. O na o Yesu ke riso. So why we need Christ? Saya ke mga umni ai ke riso. Ale ua ngalau kangi. Pole ale anga sala. Te koe mwhai ale anga sala unga. Pule a kako. Wa saud whaor kanga. Wa e loa le ese senga o le mesa e polonga ai. Ma le whaor kanga le wa e sau i fua mo uola ai. Wa e loa le ese senga. You see the difference. Nale se. Ke leo koe kangi. Wa e sa loko. Wa e mangu mano. Hallelujah. Praise the Lord. Leo nga pa ulo kangaka ila nga sala. Ele koe mawhai lava si kangaka. O nga koe whaola le si kangaka. O nga koe la vea ila si kangaka. O nga koe alofa ila si kangaka. Hai sea. Ola foi fia ola le skangaka. Hallelujah. A oi ka ko ke mga umia. Ka ko ke mga umia le alo le tu. We need God, not man. Hallelujah. You need God and I need God. Le mawalunga la ngau ke bisu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, o ia o le alo o le atua. Ke Lord kusel whengenga fōu e kai mese whaafia. He is the Son of the living God. He is the Son of the living God. He is the Son of the living God. Hallelujah. Praise the Lord. Le alo le atua o ia o le atua ngasau la vea i kako. E umanga fesiri Yesu ya pe o umang kalango Yesu umpe teru mau so le sa kalango ai le na po o ya masui ma ye ongo aso nga mai so e le ka upos fulfiku wa avele Yesu o Yoange o Yakopo ma Peteru wo ile maunga e sa o ya masui o le maunga o Heromoni. Ke lo ole maunga ceremony, ole maunga lunga ngai Israel. Anga leka umai kuspa ia ole maunga lunga. E fai ngoi kangaka Israel ole maunga ceremony. The eye of Israel. Ole maka, ole fofonga Israel. Hallelujah. Praise the Lord. E umala leongo aso wa umanga ka kingo pekelu. Ma fai loe pe kelu ia Yesu. Inga ua fai aku Yesu. O le asa kou kala ia ke au. Ai fai pe kelu. O le ke riso. O le alo o le atua soifua. O lo le maunga. Ke lo le menga o ai. E lo le lea Yesu. E le o malamalama. E le o malamalama le lei. Avelo i lungo le maunga. Hallelujah. O le manga ia o le menga kupu le maunga. E ka ua ka ko le Mount of Transfiguration. E ma fai whenga ka ko ka ua o le Mount of Transferring. A fai kaula ia i le meanga. O nga fai mai. O maila ia o Mose lesipiko, Elia lesipiko. Ua kukufa kasi mai Yesu. O le upu ngā ka ua ia i ngā, whai mai, o ngā whekau kalkala i leo o la kou. O i la whekau kalkala i,
O Mose ma Yesu ma Elia. Ngai ala le wori ia e laka ma io. Sunga va fe ngai io. E kau fa mau ia fo ingisi paunga olua. Se ro mai se va kai kai. O resi o Mose o resi o Elia. A o Yesu. Ya ku resi ia kona. Ya le o ko sila mai a Mose. Sila mai a Elia. Ya. Foi mai e ko lunga pie lunga. Le o fakau kala. Ke lo me la fakau kala. Foi mai Mose ya Yesu. Yesu le kula fungo le. Wa mai wa uma. Foi mai Yesu fa fe kai Mose. Ma lo ngalue ma lo au faliwa ku I ya sa ngo mai yang oi. Ya Yesu. Yesu ya o le perfecta o Elia o le aka o le perfecta ya perfecanga ia fa fekai mo la wala au o le perfecta ia fari wa ku Yesu fusi ya Elia fa fekai malonga lue malo au me nga e fa ke kako fa mai wale nga au ke kako fa mai wale nga ku la fongo no nga appreciate Yesu le la nga luenga nga fai e o ya Elia ma Mose. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Kau kalkala. Hafekai aku Yesu ya Mose. Ali wa hafekai ya Elia. So mai lo fai kau. Fai mai ya. Wa fefe pe kelu male wali ia. Fai mai lo pe kelu ya Yesu. Yesu. O ke fai se fale mo oe. O se fale mo Elia. O se fale mo Mose. Fai mai Yesu ia pekeru shut up kulo ware kapugi pekeru. Hallelujah. Jelon menga vao Yesu pekeru. Le nga fa makalanga poe. Masui. Hallelujah. Ole mangaku le pekeru. O le whaolo kanga marikala le leia le li. E ngaka ia Israel. Hallelujah. Ai vai manga ia o le kala Yesu mo fai ai. Hallelujah. Praise the Lord. Oi fai mai wa apia mai le mamalu o le akua. O ngā lako whaalongo o le ai le se ufufonga o le akua. Tai mai le atua o lo uakani I pele le ngā. O lo uakari pele ele kelengi akari o lo uakari pele lenga o lea te keru whaalongo I o kou whaalongo I a keia o le akalanga e kasia le makai kufunga po le makai au ku e kasia le malu o le atua e le kelengi malu e kasia le malu aleluia e kasi fo le voice o le akua mai o ko whaalongo iai, o le hanganga pa ia ngā o le akua. O ko kongo o le whale o le akua, mane e ka le sia le akua. Ka alofa e ka le sia la e, whaua e ia Mosalemi, whaua e oifere ngō le akua o ire. Whai mai o le perfeka, ia whaua e pura la ko ia. Whai mai o le kamaloa soso, whaua nge ia hintu, Whauange fo hintu ia. Ese uma. Ai whawkai maola. Nea ka ke kuku. Ka ke kuku. Ire e kalesia le atu. E kalesia mongia. Kalesia mongia. Pero whai akor kako e kalesia le. Ngare kapaunga le e kalesia mongi. Le ai. O e kalesia umala mai whaamai a Yesu. E kalesia monginga. Hallelujah. O Israelo, o le maolala. E kauala, wangalau laka upu whaasamu. Ia, whafkai pastas. Kai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
O Yesu ranga. Why we need Jesus. Hallelujah. O yang saungi al whaorakanga mo kako. Hallelujah. O ia le ao le kalesia. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. No other God like Jesus. Why we need church? Ya maila ile kenge se koru fai upos furu lima. Sa ile original plan ale atua. O inganga ka oko ai le fuafuanga alu mamao le akua ma le fuafuanga ma le fuafuanga le akua mo le faola kanga o le kangaka. Ai le paua kamu ma ema ele manga o mia sa loku. Ale loku leo a kamu ma ema. Nanga le ngoa akamu ele o se kamaro ko akas. Le wingo le ngoa akamu. Ngo wingo kamalo lo uma. Fa finge uma makamalo lo uma. Ole wingo nga le ngoa Adam. Lo wingo la. Sa ya le loku le makanga. Ole ministry a akamu ma ema. O le ministry mua muanga, o le malo le akua. Sa ngalu lua mo le malo le akua. Pa uno. Fal esen malo. Ngo wanga sala akamu ma ema. So soma yai mal malo ngaku ingai kama. Patriarchs. Malo le atua. Aku foi ia wakama failed. They failed the kingdom. Fa solo maya Israelu. Wa maya Israelu malo. They reject the kingdom. O mano look. Malo le wel lok. Pa fonga le ka u le lok. Hallelujah. Ole lok. It's the last ministry for the kingdom of God. Nanga ole nga le loku. Ole loku. It's the manifestation of the kingdom of God. Is the instrument for the kingdom of God. Ole mea fai ngā luenga mo le malo. La kou ke sui kulanga le malo e loa e kangaka le laulangi le malo i le loku. Hallelujah. Ole last ministry ale i lungo le laulangi ngi. Ole loku. Le uku mai e le malo le tu. E le koe fio whaalua mai Yesu e bakulanga. Wai e bakule loku. E le sau Yesu e baku. E sau e bakulanga e kale e sia. Le loku. Are you in? Mo e kokongo le loku. O e ngalua i le loku. O e fia i le loku. O e ka penga i le loku. Hallelujah. Awhekai le atua. Wakako ngalulua i le loku. Wakako wao ngā i le loku. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O iai lou a inga i loku. What about your loved ones? Are they in the church? O le upu church, e saume le upu e lengi, e kawa le ecclesia.
E ele me ka ua I de lau whamakala kua ile. O le kaimile o elengi. O le popoko I o ka ngaka. E le inga ngaka psiko sininga popoko I le lalo langi e pei o ka ngaka elengi. Inga ua kulai mai le malo Roma. Ngā paro e Roma le nganga elengi ngā ke wha ngā inga. Aleluia. Wai. Le nganga elengi e whai ngō whienga malamalama I le laulangi. Aleluia. E a whio mai la Yesu. Ua pule e Roma le laulangi. Aleluia. E alala nga whao ngā kanga ka Roma le upu lea e lengi. O I le upu lea Ecclesia. Le upu e lengi lea. Lea nga ia malama I le kele o kanga ka. I me manga ngā o ai Roma. A olanga manga ole le kupu o Roma. Po le emperor Roma. I se me mangaku I ai. E iai langa government. O ka ngaka ia. E kau iai e le emperor po le kupu. Le whiau. Le mea lai le maa fau o le emperor. O ngā ole o ka ngaka ia. Ua oe. E avaku le whiau le mga o I le kupu le po le emperor. Hallelujah. Praise the Lord. Ele se kanga ka ele uska ele mele mga o ele kupu. Le kupu o Roma po se emperor o Roma. Ele se le uska I uma kanga. Ele uska I lor kanga. O le oki alo ngai uma. Hallelujah. Praise the Lord. E whangau mai la Yesu. O lai pula Roma. Ba ai ele makauki o le atua. Wai lo le leia e le atua. O le ua pule au Roma I le lalolangi. Ua whai ngō fie voila. O ngā whakau ngu le porkalame e le atua. O foi whanga mo Yesu o le pule Roma. E koe maliu whai la Yesu. O le pule a Roma. Aleluia. O le memwe la le ngā fio mai Yesu. Whao ngā Yesu le upu lea o le Ecclesia. O le church o le upu pālangi, o le Ecclesia o le upu elengi. E kau aku ai kangaka, ia whai ngō whienga malama kangaka. So se mea laku I le kupu. So se whakongunga e waku I le kupu. E kakau ngā usika ia. Aleluia. E ngā lulua whai la le government. Po le church a le atua. Nā kou ke oe ave le whiau. E ave le whiau. E kau le whiau. E so se ka ngaka lava la e o I ai le whiau. Ngā ke malama I le mea lai le mawhau whau o le kupu. Hallelujah. Praise the Lord. Mea ngā lai ku whai le kala lea Yesu. O lunga le ngai papa. O ke whau ai lau e kalesia. Ia malama kangaka. O le ekalesia le akua. E ai longa kupu. Hallelujah. So se mea la e whekalai mai ai le kupu. So se mea manga o ai le kupu. E kakau o ngā whai. E kakau o ngā usikai ai. A o le kupu lea. A e usikai e ke manguia. Hallelujah. Praise the Lord. So se mea whai lai ke alu. E ke alua ma lo mawhau, ala ke i lo mawhau le kupu. Hallelujah. Praise the Lord. Glory. E whi mai le kalatia ngā e whā, longa whai upo e whā, mai ngā lua e mai le atua. I longa kaimi. In the fullness of time.
e whakaungu langa porokalame ia i kākou. Hallelujah. For our good. O sila mai lole a kua, ua o ele kaimisao e whakaungu ai lang porokalame. Whakaungu no. Ai sanga le whakaungu ai kaimi o le meo le mau perfeka. Ele i o le kaimi a le a kua. Kero, ese maanga ia. Hakali le kaimi a le a kua. Le kaimisao le a kua. Lau au unganga le whai mau, ka ke whaakali le kaimisao le a kua, e manguia i mea umakako ke whaia. O le e kale sia la le atua, o ka ngaka ua mala a winga, la kou ke oe ave le whamasingonga le a kua. Ka ua ngā o le e kale sia le atua. Hei peo le mele whai le emperor. E o le government o le church ngai, la kou ke oe ave le whamasingonga, e ka uaku le mea lai le mawhauwhau o le kupu, e ka uaku le whinga ngalo o le atua, e whola le upu o le akua. Hallelujah. Praise the Lord. A le ka ua fo i o le mafukanga lea le kupu makangaka, e ka kau o ngā whiuru ulu ai. Church is about our intimate relationship with the King. Church is not a building. It's you and me. Aolanga feuruluai mama fanga le fo sa ngol ka kama ile ngalela ale mo moe le kangaka male le ekalesia ma Yesu ele fanga. Hallelujah. Ole ekalesia la oe alu le mo moe ma Yesu ele oe se ekalesia. Ele oe se ekalesia. Ale feurulua ile lua mafukanga ma Yesu. Ele oe se ekalesia. Hallelujah. Praise the Lord. O kangaka la o le loku po kangaka o le ekalesia. La ko ke representinga le kupu o le hao le ekalesia. Hallelujah. O oe mau. O le representative of the King. Hallelujah. Praise the Lord. Lenga o le pepes ngā o le loku. O sui vaaya ngā o le kupu. So se mena ka ko ke oi. Pe ke alu I lau whale whai ngā luenga. You represent the King. Pe ke alu I lau ainga. O oe, o le whooringa mai o le King. Hallelujah. So se me kupu I lo se o manga, e lo mawhau le mawhau o le King. Te kupu. A ku kupu mai la mea. O le mawhau o le kupu e fixi ai mea. E la o lo mawhau. Nenga e se tau ai. O le lua mafukanga ma le kupu. Hallelujah. Po le hao le ekalesia. Ke le fia ka ua le upo le hao. O ke ka ua o le kupu o le ekalesia. King of the church. Of the kingdom. Hallelujah. Praise the Lord. Relationship with the King. Equal church. Hallelujah. Le wo ale ai se lo mafukanga ma le kupu. Ele o o se kangaka o le ekalesia. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Venga ka ua ai check in and check out. Always prayer. Os kai me ke alu ese malo fale. Alu le ku al kalo.
Ai sea, o lo wanga ia kulungo le ala kauro falfainga luenga. O le kupu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mai koe foi mai foi. O e ke sui kulanga i le kupu. E loe ka ngaka e sui lo wolanga. Le kupu i lo wolanga. Nanga o kākou ka kusuku langa le loku. O oe o le ekalesia, o le ekalesia le Yesu. Kākou ke sui kūlanga i le malo o le atua po le kupu o le malo. Mea ngai whai ele kalo i a o mai lo malo. Longa winga i a o mai le langi i le lalo langi. I a o lai kangaka i le lalo langi i le langi. Mea ngai le kupu. To bring the mind of Christ, the King, to your workplace, to your family, to your marriage, and to your church. The mind of the King. The mind of Christ. Hallelujah. La kulai falfainga luenga ya me kupu. The mind of Christ. Se fe kako. Ka ofi e lo nguku. Le palau vale e laku. Ka ofi e lo lima. I le sengi se seo mea la ke sengia. From where? From the mind of the King. Awa o lo mind. Malo mind. O le corrupt ia. E fai aku. E fia lau whangau. Ko alua ai ko avan. Aleia ka kouru mafau fau. Hallelujah. Ako kaya nga sala. Praise the Lord. Praise the Lord. No whai foi oi makama. Kama. Tere ilo oi nga ke representing the King. The King of Kings. Aolo vola pepelo ia lo ko lo malau fa. Ele pepelo le kupu. Ele ai se pepelo le langi. Au afiu lo ko rua lo pepelo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ela mo ka sanga ku ro nga me pepelo. Oi foi ngal fa finge wa. Fa nga fo winga. O e fiu ko olua. A kongu le kengo fo mai ngai fi afiwa. Uma kwa e paso lo ko olua. Hallelujah. Praise the Lord. Ke loa e lau unga mai ngai ake au le anga o lo ko olua. Fa ku sa o le ia o. Sa o uma o e. Ai le o fin ngalo kupu. Hallelujah. E lo ma fau lo ki ngā. Le mafau o le kupu. O lau ka mai ngai whirenga sa unge unga e do ko. Praise the Lord. O he aso ngai. Ia ua kele anga kiri ale. Ka ngaka lai whaile insiua. Ia whaavabe ngā alua se mo mari kupu. Sa o uma o mea umanga aele o finga ngalo ngal kupu. Hallelujah. Praise the Lord. There's a lot of things you don't understand in this life. Some of you confuse. O foi ngala un aku foi au. Wai le lo ari sa ori. Fe mai foi ave foi ia ka mai ki da o ia popo. Ko ale fe mai ele o ngal popo. We feel confused. Hallelujah. Que malama lo ya que riso. Hallelujah. Praise the Lord. Langa le ole leo ka ngaka. Fausi ai o. The voice. The voice of the Father.
What's the voice of the Father? His word and the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Church is the testimony and witness of the kingdom of God. So se mea ke alu iai, e testo e. Po oe o se kangaka o le malo, po oe o se akalipo, o se awhawhinge, o le tupu o tupu. Mea ngai ka o le testimony, e ka kou o le testimony. Ka kou ke oe mo li mau aku Yesu, o le ka kou mo li mau la, lai whaakali mai whaafika ure. Mea ngai la inga ka kou o testimony, o mori mau ola aisea, la ngai test ka kou mea ka kou ke hoi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. E leo whai maia rosaranga le la. Aua le testa ku oia e u mai lo kua. Te lo le alofanga o le kupu ia ki oe. Ilanga ekalesia. Keu. Whaamaka ngō whie. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Testale, kalesia le ku. Aka yo furu baru o fai upo furu baru o los furu. Now Jesus turned over the mission to the church. Hallelujah. O koe upu ai ang fai e maka yo. Ka umai ai. Wali liu Yesu. Waku uaku le misionga i le kalesia. Hallelujah. Oi le ekalesia. Oi mau. Fai mai ale misionga. Go. Don't come back. Awang e koi foi mai. Alu. O kako. Ale o soa kwa koi foi mai. Pero el misionga le loko. Go. Don't come back. Le malosi ni misión a lo. Eleng kanga ka fo ai le misión a lo. Eleng kanga ka fa vai mo fie le misión a lo loku. Vai Yesu alu awange yo ko va ai ke. E oki al kanga ko loku. Ilanga misión. Are you ready to die with your calling, with your mission? As a church member, hallelujah. I'm ready. Aku Yesu, ia o woki a leo ke whai au. Hallelujah. Ia o woki lau wala au. Kako umai whapenga. O ela mako koe o iai. O whela mako koe o iai. O le ia ki o upole ola. Mea ngā whai mai e Yesu. So se kangaka, so se mempa le loku. Go. Don't come back. Hallelujah. Where to go? Mai ia o kou o e whaingu umalama masoo. E o kuri inga o le lalorangi. I thank God. Millions and millions and millions of people now turn to Christ and the church. Hallelujah. Praise the Lord. Why? Why they turn to Christ and the church? That's where they find the answer. Wai aku le tēno ka ngaka sole i a Yesu. Hallelujah. Ola, whai ka milionga ka ngaka.
Liu ka ngaka i lea li. Hallelujah. Ngalua ele mea ngai kuai au vai. Wa kuai oe lea li. Ia vi ia i oe ia Yesu. Ngalua ai. Praise the Lord. Maa ngai esa ngangar kakuka maa. Mora ngalua e malie. Hallelujah. Mea ngai ke ngofu ai. Po Samoa, po New Zealand, po Australia, po Amerika, po Japangi. O le ka ua o le mea ngai ke ngofu ai. O le ngalua ai ua malie loko. Nā ngai whai marikala kuspa ia. O le oloa le atua. O le ami o kua, ma le loko ua malie. Ne kai ngā saure i unga laulangi. O le ale kele o mea ia kā koke mai a kumai. E ne kai anga saure i unga laulangi. Aisa, ale whai mai ai le. Se longa e o orkala le leia le akua i ka ngaka uma. Hawhikai lo waunga. Hawhikai lo wola. O lo so o wai le kala le leia le akua. Inga ia feso o kai ai ka ngaka uma. Hallelujah. Le al mea kako ke whaia. I le mea umala. Au ai le kako e le atua. Ia whaingu uma maso. Hallelujah. Influence is more powerful than power. Ai se ala i onga malosi. Le aia inga o lo soi fuamalo wola. I lo le malos. O ke riso. Malanga e kalesia. Praise the Lord. Because of Christ and His church. Hallelujah. O le loko ngā sau mo le lalo langi ma le langi. Nang o le whinga ngalo leo le akua. Le mea ngā pa uma i elka ngaka. E koe manga o le akua e ame i kako. E kele i pa uma le langi ngai pa uma le lalo langi. E koe fia manga o le akua. E koe ame kako le mea ngā whai ai kako. O le ale mea ngā whai ai kako. O le langi. Hallelujah. Praise the Lord. O le purpose ngā le loku. E ke koe ave kako le mea whai e kako e le atu. Ia o mai le langi. I le lalo langi le kako kei ei. Mai mai le ka ua i o le purpose o le loku. Hallelujah. Hallelujah. Mai peteru. Waku fo ia ke o e ki o le malo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. O mea ke fusi le lalo langi. Fusi fo le langi. O mea fo i ke kakalanga i le lalo langi. E kakala fo i le langi. See the language. Langi le lalo langi. O le finga ngalo ngā o le akua mo kako. Ia o mai le langi le lalo langi. O mea fo i la kako ke whaia i le lalo langi. E fusi le langi. Hallelujah. Praise the Lord. Never mai ia. Reisa. Ko anga kakalo. Anga lau kakalo e makala i le langi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. E lei whaku inga le kalesia le atua mongi whainga loku. The church is not established for religion, but for the kingdom of God. Hallelujah. Kako vai e ngai aso. O fai fusu anga loku. O ai le loku malosi. O ai le loku ka ua. O ai le loku wasiri. Hallelujah. O fai ngā loku. Church is not a religion. Church is you and me. O ka ngaka ua wha poko e le atua ua mamae e se mai le lalo langi. E a winga. O le loku e whai ai lau training
is for learning for his righteousness. Hallelujah. Whafkaika ko ka maringi whamoe. Ele whaia ingalonga loko. Aisha, wai loa e kako makua. We need training. We need to learn the word of God. Awangan loko. Wai e lau training. Oi. Ora ka ua whalo. Wa umanga fua ele akua. Ele anga kanga train ai kako. E train ai kako. Nga ia whaangala mea rofa wa wako ele akua. Your area of gifting. A uanga loku mo kako. E feso wha mole, whai kauma e sisi e wavilanga sue. E feso wha, sfulkasi o, sfumbarikoru. Praise the Lord. Efeso fa, fai upa sukasi o sukon. Hallelujah. Mea lofa wa wako ele akua ilea malea. Kako ke ngalu nuea. E kosa male fina ngalo le atua ia i kako. Hea ole fe aunga. Ke riso malanga e kalesia. Ore kako. Haruenga ngai fai. Ia kako ngalu nue pea mole ali. Inga ia vi ia ileli. Ia whamanguia le tua i lea fiafi. O swafo Yesu. Amen. Hallelujah. Se longa e or kisi masi. Tau wha longo tata to pese lea. Ka keriso le li i. Ia. O tele ilo lana ta ile pole kerisi masi. Au te ilo tango ki aku le. Tato sauninga. Ai mua me alta malna. Mana ia fo ia to ta. Awa fa to ta fo lesi ki masi pe a. Al mana ia pesena si ete alala me na afia tu lunga afia lue ai se me ia ele tato ai ngale nei. Assim tá lá da tu pes. Pode. Kakiri soleli, ia solemesia, Roma na fasa taroina ia, Israelu, menuna Filifinia, sasa sasa le amusia. Kakiri soleli.
Manuia lekeri Simba si fia fia O to ina la le anu fono foi le tautala. O ien tu sia pese na. O elo. Mela na usu lo pese yo ko wakangi. Ese ta wole upol nei po a. Ai la ngona nei le lei. O Yesu ya te oi. E te mafau fau. O le alu au ngā, le ale mele lei usau nia mo le lalolangi lei wa tātou iai. Ina tātou fia ia lea. Te mnau tātou tūlai whaatasi. E te whaafetai atu I lea tua. Ona o oe o le ekalesia a Yesu. Si atua I lau lima I lea tua. Ma e whaafetai atu I lea tua. Whaafetai wa e whanau fo wina au. O au o lau ekalesia. As you open your heart, from that heart of thanksgiving, thank God that He chose you and me to be His church. Hallelujah. Mana ia le tala vai fe au. Ele tau tūle ia o e te sau le lotu. Ele tau ana wina o e CEO lima. Ele tau wha malosia o I se mea o le langi. Langa o e maa o le tangata o le langi. O le katesia. Ua tapena mo le malo o le atua. Tātou whawhetai lea, tātou tele I tu ua nei po. Fatia
nia o loi mata o le oli oli. O loi mata o le fia fia. Aua o mātou o lau e kālesia. Mātou te whaatali le aso e te awhio mai ai. E avatu lau e kālesia. Pāwhitaita mai au wholafolanga mo i mātou. Mātou te wha maua lalo a iau luma. Aua ua tele lo alofa. Tuina atu lau e kālesia. E o mau manuia. Tau tala i le puipuinga. O le whaamalolonga. O le lawea ina o tangata i le nei pō. I lau suafa Yesu Keriso. Ua e whaatamau a inga ina le nei konferenis. Mea ai o le anganga. O mea ai o le tino. O mea ai fo i o le mawhauwhau. Saunia i mātou. Mātou te o atu ai e whaau au le ngā luenga whaaso. Na ia taitai tangata uma i a Keriso. Ia i loa mautinoa. Lo lato i loa o Yesu. Tuina te foi tupulanga talavou. Ta penanga o le asu tai au. Father, I speak your protections upon the young people, the youth for tomorrow. I le suafa o Yesu Keriso. A mata whao ngā ina ilo lato wola. So that they can grow in the power of Jesus. Let your will be done in their lives, O Lord. Fulfill your plans in their lives. Bless our young people. Bless our children, Lord, to grow strong. Live by the power of your word. Pena i la tau ro la tau wola. O ai whanau e leo mawhai o nau fale i te tonu o lau kālesia mwhaalongo i lou le lei Yesu Keriso. Tu ina atu le whanau. O mātou whanau. O whanau o mātou whanau. Saunia mo le lumana i lo mātou. Aftai lo mātou atu e nei pō. Tātou malau o fio e manui ai. Ia yo mātou lunga lo manuia le atu al tama. Ne alofa o loo ia Keriso Yesu. Ma whanawhana lo anganga pa ia mo i mātou ne ia o i whaavavau e whaavavau lava. Tātou alang whaatasi amene. Watu stato pastele lava mo Yesu. Ni liu lo toa oi. Manuia le tau sang fau.